Բարեւ ձեզ, ո՞վ եմ ես եւ ինչո՞ւ հոս եկած եմ։ Սիսիանի մէկ անկիւնը, եթէ Համօ Սահեանը չըլլար, հաւանաբար չգայի։ Նախքան Համօ Սահեանի մասին անդրադառնալս, պիտի ըսեմ, թէ ուրկէ կու գամ։ Ես ծնած եմ Հալէպ։ Հալէպը եղած է գաղթավայր։ Հայոց ցեղասպանութենէն ետքը Կիլիկիոյ հայերը, որ մեծ մասամբ թրքախօս էին, հոն հաստատուեցան, որովհետեւ հոնտեղը թուրքերը կը հաւաքէին, երկաթուղագիծ կար, որ տանին Տէր Զօր։ Տէր Զօր անապատ է, անջրդիւ, որպէսզի մեռնին։ Ուրեմն, իմ հայրս ու մայրս փոքր եղած են։ 3-4 տարեկան ծնողքը ձգած է Այնթապի գիւղի մէջը, թուրքերուն քովը, վերջը դրուած են որբանոց։ Քանի մը տարի ետքը մեծ հայրս գացած եւ վերցուցած են որբանոցէն։ Մենք տունը թրքերէն կը խօսէինք։ Մինչեւ 10 տարեկան ես հայերէն չէի գիտեր։ Դպրոցի մէջ հայերէն սորվեցանք եւ մեր ծնողքին հայերէն սորվեցուցինք, որ ստիպուեցան հայերէն խօսիլ։ Ապա ինծի դպրոց դրին, որոշ ժամանակ ետքը Մխիթարեան դպրոց։ Ջանասէր աշակերտ էի, ինծի որոշեցին ղրկել Վենետիկ։ Վենետիկ նշանաւոր դպրոց կայ, վարժարան, Մուրադ Ռաֆայէլեան վարժարան, որ երկու Հնդկաստանի հարուստ հայեր հովանաւորած են, այդ դպրոցը հիմնուած է Մխիթարեանի հովանաւորութեան ներքոյ։ 4 տարի հոնտեղ յաճախեցի, մէջս թրծուեցաւ հայկական ոգին։ Ուրեմն, գացի Հռոմ, բժշկական համալսարան աւարտեցի, սրտաբան եղայ եւ վերջը ուղղութիւնս եղաւ ազգայնական։ Ուզեցի, որ ինչ որ ինծի օգուտ եղած է հայութեան միջոցով, ես ալ փոխանակեմ։ Ուրեմն 1980-էն ի վեր ազգային գործունէութիւն կ'ընեմ։ Մօտաւորապէս 35 անգամ եկած եմ Հայաստան։ 100-է աւելի համալսարանականներու թոշակները տուած եմ, անոնք որ երկրաշարժէ վնասուած էին կամ Արցախի պատերազմի զոհուածներու զաւակներ։ Ներկայիս կը տանիմ ազգային գործունէութիւն։ Ի՞նչ է ազգային գործունէութիւն։ Հայերս ունինք ազգային հարցեր, լեզուական հարց, հողային հարց եւ հայերու մէջ եղած անհանդուրժողականութիւնը։ Հողային հարցի մասին ի՞նչ կ'ընեմ։ Համաժողովներ կը կազմակերպեմ, հրատարակչութիւններ կ'ընենք, որ մենք շարունակենք մեր պահանջատիրութիւնը։ Հայերս աշխարհատարած ենք, որովհետեւ որպէս արդիւնք Հայոց ցեղասպանութեան, թուրքը ուզած է հայերու բջնջացումը երեք միջոցով. սպաննել, թրքացնել եւ վտարել իր հողէն։ Ադրբեջանցի կամ Թուրքիոյ մէջ ապրածը նոյնն են։ Թուրքին վերջնական նպատակը այ է, որ աս հողերու վրայ հայ չմնայ։ Ամէն կերպով ատ պիտի ընեն, ժպտալով, պոռալով, ծեծելով կամ սպանելով։ Նպատակնին ատ է։ Հայը իր ուղեղի մէջ պիտի դնէ, որ իր անձէն աւելի ազգին պէտք է ծառայէ։ Ատ ազգին ծառայելու միջոցը կը սկսի իր ընտանիքէն, պետութեան եւ ազգին։ Ուրեմն, հայերս ո՞վ ենք մենք։ Հայաստանաբնակները, սփիւռքահայերը ի՞նչ են։ Հայ են կամ ոչ։ Սփիւռքը 7 միլիոն է, Հայաստան 3 միլիոն։ Հայաստանի հողը կարելի չէ պաշտպանել 3 միլիոնով։ Սփիւռքը պէտք է ոտքը հաստատէ Հայաստանի մէջ։ Եւ ատիկա ընելու համար Հայաստանի ժողովուրդը պէտք է թեւերը բանայ եւ որպէս մէկ ընտանիքի անդամ վարուի։ Ուրեմն ես ի՞նչ կ'ընեմ։ Համաժողովներ կ'ընեմ, որպէսզի այդ պահանջատիրութիւնը առաջ երթայ։ Այդ պահանջատիրութեան մէկ մասը մեզի տրուած է հող, կը կոչուի Ուիլսոնեան իրաւարար վճիռ։ Ամերիկայի նախագահ Ուիլսոնը ստորագրած է, կնքած է քարտէս մը, որ Միացեալ Հայաստան պէտք է կազմուի 162,000 քառակուսի քիլոմետր է Հայաստանը եւ ոչ թէ 29,800։ Մենք դպրոց ունինք Հաւանի մէջ, Երեւան, աշակերտներուն կը հարցնեմ, կ'ըսեմ. «Մեծ հայրդ եթէ քեզի վեց հատ տուն ժառանգ ձգած է, հինգը թշնամիդ ներկայիս գրաւած է, բայց դուն ան տան քադաստրի թուղթ ունիս, հայերէն կ'ըսէ մուրհակ, եւ դու մէկ հատի մէջը կ'ապրիս, միւս հինգ տուները որո՞ւն կը պատկանին»։ Կ'ըսեն՝ մեզի։ Ուրեմն հայերը պահանջատէր պիտի ըլլան իրենց հողերուն եւ այս հարցը պիտի տարուի միջազգային դատարան։ Ես այդ աշխատանքի մէջ եմ, որ հայկական պահանջատիրութիւնը հողային տարուի միջազգային դատարան։ Ատի հողայինն է։ Երկրորդը լեզուական։ Ի՞նչ հարց ունինք մենք լեզուական։ Հայերս մինչեւ 1850 ունէինք մէկ գրական հայերէն, գրաբարը։ Արեւելեան մասը, որ Ռուսաստանի կայսրութեան ենթակայ էր, բաժնուեցաւ աշխարհաբարի, արեւելահայերէնի, իսկ արեւմտեան մասը Օսմանեան կայսրութեան եղաւ արեւմտահայերէն։ Մենք պետութիւն չունէինք։ Ներկայիս մենք ունինք 1991-էն ի վեր պետութիւն։ Ինչո՞ւ համար պիտի ունենանք մենք երկու լեզու։ Հայերս մէկ ազգ ենք, այո։ Մէկ հայրենիք ունինք, այո։ Ինչո՞ւ երկու լեզու պիտի ունենանք, երկու ուղղագրութիւն։ Ի՞նչ է նպատակը։ Գիտէք ի՞նչ է նպատակը։ Պառակտում։ Կ'ուզեն հայերը պառակտուած, որպէսզի կարենան իշխել։ Ուրեմն հայագէտներ հաւաքեցի Հայաստանէն, Լիբանանէն, Փարիզէն, Վենետիկի վարդապետներէն եւ Լոս Անջելեսէն։ 1.5 տարի աշխատեցանք եւ կազմեցինք միասնական աշխարհաբար գրական հայերէնի քերականութիւն։ Հիմա որոշ կեդրոններ Սփիւռքի մէջ այդ գիրքը կը գործածեն, որպէսզի միասնական հայերէնի զարկը տան։ Երկրորդը բառամթերքն է։ Հայաստանի մէջ գործածուած հայերէնին մէջ կան 29,640 հատ օտար բառեր։ Օտար բառերը կը գործածեն, բայց հայերէնը չեն գործածեր։ Ատոր համար մենք տպել տուինք պաստառներ, կը տարածենք դպրոցներուն։ Սկիզբը մէկ հատ էր, որուն մէջը Համո Սահեանին բանաստեղծութիւնը կայ, վերջը հասցուցինք ինը հատի։ Վերեւը գրուած է. «Հայոց լեզուն անաղարտ պահենք»։ Ինչու համար։ Լեզու մեր էութիւնն է։ Հայը, որ հայերէն կը խօսի, օտարները կը հարցնեն՝ ի՞նչ լեզու է, կ'ըսենք՝ հայերէն։ Մեր ազգի կնիքն է։ Համօ Սահեանը ի՞նչ կ'ըսէ։ Կարդամ ձեզի, կամ մէկը եթէ, օքէյ, եթէ մէկը կրնայ արտասանել, առաջ գայ, այլապէս կը կարդամ։ Կ'ըսէ՝ Մեր լեզուն մեր խիղճն է դա, սուրբ հացը մեր սեղանի, մեր հոգու կանչն է արդար ու համը մեր բերանի։ Մեր լեզուն արիւնն է մեր, արիւնից աւելի թանկ, մեր բուրմունքն ու գոյնն է մեր, մեր լեզուն մենք ենք, որ կանք։ Նա պիտի մեր առաջին ու վերջին սէրը լինի, ինչ ունենք էլ աշխարհում, որ այսքան մերը լինի։ Ուրեմն, յիշեցէք այդ մէկ նախադասութիւնը։ Մեր լեզուն մենք ենք։ Մեր լեզուն մեր էութիւնն է։ Եթէ դուն քու լեզուդ լաւ չես գիտնար, քու էութիւնդ լաւ չես գիտնար։ Լեզուդ պահպանելով ինքզինքդ կը պահես։ Ըլլայ Հայաստանի մէջ, ըլլայ Սփիւռքի մէջ։ Ուրեմն, աս երկրորդ հարցն էր, հայկական։ Երրորդ հարցը ի՞նչ է։ Հայը։ Հայը մինակ Հայաստան ապրողն է, կամ հայը, որ 11 միլիոն է աշխարհացրիւ, 7 միլիոնը Սփիւռքն է, ատոնք հայ չե՞ն։ Հայ են, մէկ ընտանիքի զաւակ են, մաս մը Վասպուրականէն կամ Վանէն, մաս մը բերուած է Հայաստան, մաս մըն ալ գացած է Սփիւռք։ Ամէն մէկ հայ, որ ծնունդով հայ է, Հայաստանի հողին իրաւատէր է։ Հայաստան պէտք չէ ըսեն, որ ասիկա մեր երկիրն է, ձերը չէ։ Պէտք չէ ըսեն, որ դուք հոն կ'ապրիք, հանգիստ կ'ապրիք, երեխանիդ զինուորութիւն չ'ըներ, ուրեմն դուք իրաւունք չունիք ոչ քուէարկելու, ոչ ալ պետական պաշտօններու։ Սխալ է։ Անոնք ընտրովի չեն գացած անոր։ Նոյնիսկ վերջինները, որ գացած են, մեծամասնութիւնը պարտաւորուած ձգած են։ Աս հողին տէրը 3 միլիոնը բաւարար չէ, պէտք է ըլլայ 6 միլիոնէն աւելի։ Երեւակայեցէք դուք, 7 միլիոն հայերուն 3 միլիոնին ունեցուածքով մաս մը Հայաստան գայ, կամ մնացածը իրենց հնարաւորութիւնը, գիտութիւնը, գեղարուեստը, դրամը Հայաստան յատկացնեն։ Աս երկիրը կը ծաղկի, եւ որ աս երկիրը ծաղկած է, Սփիւռքէն, Ռուսաստանէն, Ֆրանսիայէն, Ամերիկայէն երիտասարդութիւնը Հայաստան կու գայ։ Ատ կը կոչուի հայրենատիրութիւն։ Հայրենատիրութիւն ընելու համար պիտի պաշտպանես քու ունեցուածքդ։ Պաշտպանելու համար թիւ պէտք ունիս եւ ուժ պէտք ունիս։ Այդ թիւը Սփիւռքը կայ, թէ ուժ ունին, դրամական եւ այլ տեսակէտով, եւ թիւը կայ։ Ուրեմն պիտի քաջալերուին, որպէսզի գան Հայաստան։ Հարցը ան է, որ Հայաստանի ժողովուրդին մէկ մասը խորթ աչքերով կը նայի սփիւռքահային։ Այդ հոգեբանութիւնը պիտի փոխուի։ Ես ինչ ծրագիր ունիմ։ Եթէ մենք հայ ենք ազգով, եթէ մեր հայրենիքը Հայաստան է, մէկ լեզու որ կազմեցինք, միասնական հայերէն, ինչու համար սփիւռքահային քաղաքացիութիւն պիտի չտրուի։ Բոլոր հայերը ծնունդով պէտք է Հայաստանի քաղաքացի ըլլան։ հարկերը տան, զաւակնին գայ զինուորութիւն ընէ, կամ պէտք եղած համապատասխան գումարը տայ։ Եւ իրենց հարստութեան մէկ մասը ներդնեն Հայաստանի մէջ, փոխանակ երթան Եւրոպայի տարբեր երկիրներ կամ Ռուսաստան։ Այդ հոգեբանութիւնը Հայաստանի ժողովուրդի մէջ որ տարածուի, աս երկիրը կը վերաշինուի, կը ծաղկի եւ հայրենիքի տիրութիւն ընողներու թիւը կը բազմանայ։